Tso moo sau noo. Hnub no rov qaab tuaj qha ntawv dlaim qub ntawv no rov rua suav dlawg na. Dlaim nub mas 64 tug no kuv tsis txhais las teem ces hnub no yog cov 64 tug no kuv txhais tug las teem tuab si na, rov qaab rau saib lawm. Peb Moob ces yuav tuab dlaim qauv ntawv no xwb na, dlaim kws qha tub ntxhais no xwb. Cov ntau ntau huv teb tsis taag saib le, saib tuab dlaim no xwb ces tau lawm. Suav dlawg rau rau sab ntawv yuav txawj, koj yuav kawm koj txhaj txawj, tshaib plaab koj tsis noj, luag noj yeej tsis tsau koj plaab li. Koj yuav noj txhaj tsau koj plaab. Kev txawj kev ntse luag kawm luag txawj, yug tsis kawm yug ua lam txawj na tsis txawj ib sim neej. Moob ntawv has Moob lug xwb na, es cas Moob yuav tsis kaam kawm li lawm. Sim neej no Moob yeej txawj has lug txhua, Moob tsis muaj ntawv xwb ces Moob tsis pum Moob lu lug. Hnub no rau sab kawm ntawv na, tus twg yog tsis kaam kawm ntawv no ces ntxuv tuag ntxuv mus thawj thwm yuav maaj rov qaab tshwm sim lug ua tuab neeg zam ob yuav rov qaab lug ua noom ua tswv na. Laug npaum le caag los has Moob ntawv lawm yuav tsum kawm na, cas kuv qha mas cov laug has tas tub yuav tuag tsis kawm le lawm no. Xob tu tu sab mas Moob cuaj caum tas Moob tub tsis muaj ntaub muaj ntawv, tus no tus moog peg ntuj lug txug lawm, rau rau sab kawm na. Hnub twg kuv tuag lawm peb suav dlawg le mam tuag, faab seeb lwm tas peb mam rov lug kawm dlua. Tam sim no kuv tseem qha tau noj tau has tau ces mej rau sab kawm xwb. Nruag, no, ro, nro, nro, nruag. Tawv, tus to, twm, to, tawv. Muab, mo, miv, mo, muab. Nyuj, no, yo, nyo, nyo, nyuj. Zoj, tus zis, zis zoj. Qheb, qo, ho, qho, qho qheb. Si, tus so, suab, so si. Ntu, no, to, nto, nto ntu. Nrheej, no, ro, ho, nrho, nrho nrheej. Tshuav, to, so, ho, tsho, tsho tshuav. Tsawg, to, so, tso, tso tsawg. Nphau, no, po, ho, npho, npho nphau. Dlhooj, nto, ho, lo, dlho, dlho dlhooj. Rau, tus ro, riam, ro rau. Vuab, tus vo, vo vuab. Nthaij, no, to, ho, ntho, ntho nthaij. Xyoov, xo, yo, xyo, xyo xyoov. Xos, tus xo, xauv, xo xos. Cov, tus co, co cov. Ntshai, no, to, so, ho, ntsho, ntsho ntshai, ntshai muaj plaub tus. Txus, to, xo, txo, txo txus. Faaj, tus fo, fwj, fo faaj. Plhaav, ho, po, lo, plho, plho plhaav. Pem, tus po, paaj, po pem. Nub, no, noog, no nub. Qas, tus qo, qab, qo qas. Nqhob, no, qo, ho, nqho, nqho nqhob. Khais, ko, ho, kho, kho khais. Thoob, to, ho, tho, tho thoob. Ntsa, no, to, so, ntso, ntso ntsa. Phwj, po, ho, pho, pho phwj. Nkws, no, ko, nko, nko nkws. Npeej, no, po, npo, npo npeej. Nqaa, no, qo, nqo, nqo nqaa. Plaag, po, lo, plo, plo plaag. Rhi, ro, ho, rho, rho rhi. Ntxhaj, no, to, xo, ho, ntxho, ntxho ntxhaj. Tus ntxhaj hab tus ntxhai muaj plaub tug na. Nkheeb, no ko ho nkho, nkho nkheeb. Txham, to xo ho txho, txho txham. Nplhawm, ho po lo nplho, nplho nplhawm. Ntxw, no to xo ntxo, ntxo ntxw. Chaw, co ho cho, cho chaw. Nploos, no po lo nplo, nplo nploos. Yij, yo yeeb, yo yij. Lim, lo lab, lo lim. Haij, tus ho haus, ho haij. Hlo, ho lo hlo, hlo hlob. Ntlhem, ho nto lo ntlho, ntlho ntlhem. Ncwv, no co nco, nco ncwv. Keeb, ko, ko keeb, ko keeb, ko keeb. Dlej, nto lo dlo, dlo dlej. Ndlav, nto lo ho ndlo, ndlo ndlav. Nchuav, no co ho ncho, ncho nchuav. Mlam, mo lo mlo, mlo mlam. U, u hab xwb. Vuam, tus W, tus vuam. Ngawb, qo no ngo, ngo ngawb. Zauj, Z, Z zauj, Z zauj. Hnyiaj, ho no yo hnyo, hnyo hnyiaj. Hmlia, ho mo lo hmlo, hmlo hmlia. Dhia, ho dho do, do dhia. Hniam, ho hno hniam. Dhaum, do ho dho, dho dhaum, dho dhaum. Doo, do doo, do doo, do doo. Hmoob li muaj 64 tug, Las Tees cov lab nuav muab ua muaj 64 tug nuav hab, xav has tau peb lug Hmoob meej na. 26 tug xwb ces ua tsis tau peb cov lug Hmoob li na, txhais muab ob tug ua ib tug, ib tug ua ib tug, peb tug ua ib tug, plaub tug ua ib tug, ces txhaj le 26 tug txhaj ua tau peb 64 tug na. Mas nuav ces tsis txhais Las Tees os. Ces thaum kws mej txawj lawm ces mej tsis siv kaab Las Tees, ob kaab sau nuav le, siv 64 tug nuav, siv 56 tug nuav, siv 32 tug sau xwb. Huv thaum tsis tau ces mej yuav tsum saib tus Las Tees, saib raws le qhov kuv txhais Las Tees. Nruag, tawv, muab, nyuj, zoj, qheb, si, ntu, nrheeb, tshuav, tsawg, nphau, dlooj, rau, vuab, nthaib, xyoos, xo, cov, ntshai, txu, faaj, plhaab, pe, nub, qa, nqhob, khai, thoob, ntsa, phwj, nkws, npeej, nqaa, plaa, thi, ntxhaj, nkheev, txham, nplhawm, ntxw, chaw, nploo, yij, lim, haij, hlob, ntlhem, ntswv, keeb, dlej, nlaa, nchuav, mla, u, vuav, ngawb, zauj, hnyiaj, hmlia, dhia, hniam, dhaum, dooj, dooj. Ces yog muaj 64 tus na. Tag nrho txeev cov nuav sib tov has lug le xwb. Txawj lawm ces tsis tas yuav cov le, txeev nyob huv nuav, txeev cov nuav sib tov has lug le xwb os. Tab sis koj tsis muaj tshej ua es kiv ces ua es kiv ces thaum muab has tau lu lug ces koj txhais tsis tau le. Ces txhaj muab cav taab, muab teeb tsaa le nuav, Las Tees le ces muaj 14 faab no yom. Ua, aw, u, o, e, ev, au, oo, ai, aa, a, w, i, ia. Ces muaj 14 faab na. Peb le 14 faab hab, tab sis peb muaj plaub tshooj ces 4 khun 14 txhaj muaj 56, txhaj muaj 56 le nuav. Nruag, muab, nchuav, vuag, faab ua. Tawv, nplhawm, chaw, ngawb, faab aw. Nyuj, txus, nub, uv, faab u. Zoj, xo, cov, hlob, faab o. Qheb, pe, dleb, ndlhem, faab e. Nrhe, npeej, nkeeg, keeb, faab ees. Nphau, rau, daum, zauj, faab aus. Dlooj, thoob, nplooj, doo, faab oo. Nthaij, ntshai, khai, haij, faab ais. Faaj, plhaab, nqaaj, plaag, faab aaj. Ntsaa, ntxhab, qa, mla, faab a. Phwb, nkwm, ntxw, ncwv, faab w. Thi, si, yij, lim, faab i. Hnyiab, hniab, hniab, hniam, faab ia. 14 tug tshooj ib ces yog nkuas pag chaj, ces 14 tug tshooj ib nuav ces yog 14 tug nuav ces siv tsua nroj tsuag xyoob ntoo. 14 tug tshooj ob nuav yog nkuas has, ces siv tsua tuab neeg txawj has lug. 14 tug tshooj peb yog nkuas nqov, siv tsua yaam tsaj txawj quaj txawj nqov, yaam tsaj xyaa me nyuam xwb na. 14 tug tshooj plaub siv tsua nkuas yaij, yaam tsaj nteg qaib. Tsaj nteg qaib ces tsaj muaj quav tsis muaj zig, tso quav tsis tso zig lawm. Tsaj nteg qaib ces tso quav xwb tsis tso zig li os, haus dlej los tsis tso zig li. Le tus vaub kib, tus ntses choo, tus dai nub xaus, luj npaum hov tab sis puab nteg qaib xwb ces puab tsis tso zig li. Tej tsaj kws nyuas tsuag nyuas npua nyuas qauv nom ntxhw no tso zig, cov tso zig le tuab neeg tso zig ces xyaa me nyuam xwb tsis nteg qaib li na. Ncu ntsoov tas lus lug twg koj yuav siv rua Moob no ces tug thib ob koj yuav tsum nrhav kaab thib ob no lug rau rua xwb no. Koj sau tas nyuj no, nyuj tawv tuj, tus tawv no ces sau tus nyuj no rua ces keeb qhob muab nub tsaav tus nyuj ces tus nyuj hu nyuj, nyuj tawv tuj hov ces yog siv rua nroj tsuag xyoob ntoo. Ces yog tuab neeg no ces koj yuav tsum sau tus txug no rua ces keeb qhob muab nub tsaav txug hu txuj, txuj tawv tub no ces xav yog tuab neeg. Tus nub tawv tub no ces yog tus animal lawm, ub tawv tub ces tsaj nteg qaib lawm. Lawv kuv tub qha tus lub xuam qha le no ces meej nkaag saj na. Ces es kev thib ib sau lub hli, peb nyob ntaj teb thib peb ces cov nam tsaj ntawd nyob es kev thib peb os. Thib ob lub nub ces yog 56 tus no. Lub hli ces 32 tug ntawm lub hli no ces hu ua xyauj, las tees yog cov cim na, las tees hu ua cim no na. Las tees hu cim, cim ces las tees muaj xyaa rais suab tab sis muaj rau tug cim xwb, muaj tus cim nam ces yog tus mos miv, cim txiv tus vog, cim nug tus ntshis, cim neej tus cig, cim sau ces las tees tsis muaj li, tus hu nuav e ces e, eej ces eej, au ces au xwb na. Ces cim tub tus npi, cim tom tus so suab, cim taug tsis muaj, tsis muaj tus cim taug hab cim sau li na las tees. Muaj xyaa rais suab xwb hu ua cov cim. Peb le muaj yim tug cim tab sis muaj plaub tshooj ces 4 khun 8 xav muaj 32 na. U ntu xo ntshai, cim nam tus mos miv, hlob tshuav cov plhav, cim txiv tus vog, Nruab tsawb txub qab tsis nug tus ntsis, nrheeb muab npeej ntxab tsis neej tus ci. Dlooj xyoo nkwj nplhawj tsis saub, tsis saub las tees tsis muaj li. Tus nuv o o, e ces e, ees ces ees, au ces au xwb. Keeb nqhab muab hnub tsis tub tus npis, haij txham rau chawb tsis tom tus so suab. Khaib nplaab sib peb tsis taug, las tees tsis muaj txug tsis taug li. Yim tus tshooj ib yog xyauj keeb keeb ces xyauj keeb kwm. Ces yog rau tus yim tus nuav nyob tom qaab ces yuav tsum paub tas tus thib ob yog nyob, tus thib ob yog tus nyuj nuav. Ob, yog rau yim tus sau nuav tsaav tus nyuj nuav ces tus nyuj nuav yuav tsum yog keeb kwm nroj tsuas xyoob ntoo xwb. Tsaav tus txug nuav ces yuav tsum paub tas yog tuab keeb kwm tuab neeg xwb. Tus nub no keeb kwm tsaj txhu tsaj xyaa me nyuam, tus u keeb kwm tsaj ntxhais qai. Tab sis tsis qha tas yog tus puj los tus laus li, tsuas qhov tas keeb kwm xwb ces tsuas paub tas yog keeb kwm tus neeg. Yim tus tshooj ob siv haiv no ces khoom siv tsuas haiv neeg ntawd. Yim tus tshooj peb no ces xyauj tsim. Ua tuab neeg ces yog tus quas puj ne, yog voj mam ne. Nroj tsuas los lub txiv nuav yog lub nam nuav ces lub voj mam na ne. Voj mam, voj mam, nroj tsuas los voj mam, tuab neeg los voj mam, animal los voj mam ib yam na. Yim tus tshooj plaub ces man, nroj tsuas los lub paj no ces yog man, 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 voj mam, voj mam li na. Peb txhaj txhais tau ntxawg no tso mus rau sab. Tus EZ ces sau tau ob lus xwb. Ib lus tub yog tus tub no, lus thib ob ntxhais. Ntxhais no muaj xyaa tus tsaj ntawd, no, to, xo, ho, ntxho, ces sau ais rua ntxhaj ntxhais, ntxhais. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xyaa, xyaa tus las. Peb li mas peb tug peb tug xwb na. Ces peb pib ntawm ib, ib txug plaub. Tag nrho kab thib ib no 16 tus nuav yog tus tawv tag nrho na. Plaub tus nuav tus nyuj. Keeb nqhab muab nub tsaav tus nyuj ces tus nyuj ua nyub, nyub tawv tub. Tag nrho 16 tus no ces tus ntxhaj. Plaub tus nuav plaub tus nthaij. Nruab tsawg txuj qa tsaav tus nthaij ces tus nthaij hu ua nthais. Nthais ntxhaj ntxhais, nthais ntxhaj ntxhais, nthais ntxhaj ntxhais, nthais ntxhaj ntxhais, ntxhais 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 ntxhais. Keeb nqhab muab nub tsaav tus nyuj, tus nyuj hu nyub. Nyub tawv tub, nyub tawv tub, nyub tawv tub, nyub tawv tub. Tub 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 tub. Tub ntxhais. Ob, tsob nam ntoo tub, tsob nam ntoo ntxhais. Tub ntxhais, lub puaj xwb yog khoom siv rua nroj tsuag no xwb. Peb, tub ntxhais, tub ntxhais, ob, lub txiv tub, lub txiv ntxhais, lub no yog voj mam. Tub ntxhais, tub ntxhais yog lub nam paaj, paaj tub paaj ntxhais, man, voj mam. Masculine, feminine, txiv nam phuj mej, phuj mej. Nroj tsuag los muaj nam muaj txiv ib yam na. Npawb Tsib txus npawb yim, npawb tsib txus npawb yim. Nruab tsawb txub qab, tsaav tus ntshai, tus ntshai tsis hu ntshai lawm, tus ntshai hu ua ntshai. Ntshai ntxhaj ntxhais, ntshai ntxhaj ntxhais, ntshai ntxhaj ntxhais, ntshai ntxhaj ntxhais, ntxhais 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 ntxhais. Keeb nqhab muab nub, tsaav tus txug, tus txug tsis hu txug lawm, tus txug hu ua txub. Txub tawv tub, txub tawv tub, txub tawv tub, txub tawv tub. Tub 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 tub. Tub. Ob, no nuav keeb kwm tub no mas yog tuab neeg. Tub, tub ntxhais, lub puaj no tub, lub puaj no ntxhais. Lub nam tub lub nam ntxhais no, tub no yog tub, yog tus tub tuab neeg los yog dlej tub lawm ne. Ntxhais no tus ntxhais, ntxhais no tej nam kua ntxhais tej xwb, ho los yog hu ua ntxhais no ib yam hab. Tub ntxhais, tus tub, tus ntxhais, nam ntxhais no hu tub, nam ntxhais no hu ntxhais. Sai txawv na, tub tom nuav ob tug muab tsaav ces tus muab ces yuav tsum yog raug rua tus ntxhais lawm xwb ces tub ntxhais no ces yog tus ntxhais no hu tub, tus ntxhais no hu ntxhais. Tub ntxhais no ces tus tub no hu tub. Tus tub no los hu ua ntxhais hab. Ntxhais nuav ces yog tus txiv neej lawm, tus ntxhais nuav tsis yog tus txug ne, tus qag tsaav ces tus ntxhais nuav yog tus tub hab. Cuaj txus 12. Nruab tsawb txub qab, tsaav tus khais, ces tus khais hu khais le qub, khais ntxhaj ntxhais, khais ntxhaj ntxhais, khais ntxhaj ntxhais, khais ntxhaj ntxhais, ntxhais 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 ntxhais. Keeb nqhab muab nub, tsaav tus nub, tus nub hu nub le qub. Nub tawv tub, nub tawv tub, nub tawv tub, nub tawv tub. Tub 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 tub. Tub ntxhais. Ub, nam tub nam ntxhais no yog ib nam ab me mus, ub, yog nam ntxhw. Tub ntxhais no yog keeb kwm nam ntxhw. Tub ntxhais lub puaj xwb ces yog tub no los yog lug siv rua ntxhw xwb os. Ho ntxhais no los khoom siv rua yaam tshaj no. Tub ntxhais, tub nam ntxhais no, ub, yog ib nam vuab mas na, yog ib nam maum, tub maum ntxhais. Tub ntxhais no, tus tub hab tus ntxhais no, ub, yog man na, man, woman, masculine, feminine, txiv nam, phuj me, phuj me. 13 txug 16. Nruab tsawb txub qab, tsaav tus haij, tus haij hu ua hais. Hais ntxhaj ntxhais, hais ntxhaj ntxhais, hais ntxhaj ntxhais, hais ntxhaj ntxhais. Ntxhais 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 ntxhais. Keeb nqhab muab nub, tsaav tus us, tus us tsis hu ua us lawm, tus us hu ua ub. Ub tawv tub, ub tawv tub, ub tawv tub, ub tawv tub. Tub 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 tub. Tub ntxhais. Keeb kwm nyuas noog, tsaj ntawm qav xwb ne, nyuas noog tub nyuas noog ntxhais. Tub ntxhais khoom siv rua nyuas noog. Tub ntxhais, tus no tus woman. Tub ntxhais, man, woman, masculine, feminine, txiv nam, phuj me, phuj me. Peb Moob le peb txhaj txhais tau na. 16 khun ob ces muaj 32 program, program tub hab ntxhais xwb na. 32 program no yog program ntawm tub hab ntxhais xwb. Tso moo rau sab tam neej no Moob yog tswv ntawv nplaj teb. Rau sab kuv qha le nuav ces nyob taag nrho suav dlawg cov foom le lawm, mej yuav txhawj dab tsi mej saib mej lub foom xwb, rau sab saib. Kuv naj nub naj nub kuv nyob rawv 24 xuab moos mej lub foom na, mej saib thaum twg ces tau thaum hov le na, es rau sab saib ces txawj xwb. Tam neej no puab ua rog heev os, ze ze yuav txug nub kws kuv yuav moog ua lug rua nplaj teb lauj. Txug nub hov mej xob ntshai kag. Tam sim no Nplog Lab tub muab nyaj kub rua nplaj teb khawb lawm ces nub twg puab Tsis pum ces tsuav pum cov tsaj ntawv nuav xwb. Moob lub computer ces lub nuav na, 64, kuv tsis ncu sau maj lawm, tsis sau qhov 64 nuav, tsis sau nuav hab tab sis yog 64 tug xwb. Lub computer ces teeb le nuav na, nruag muab nchuav vuas tawv nplhawm chaw ngawb nyuj txug nub u zoj xo cov hlob qheb pes dle nthes nrees npeej nkeev keeb nphau rau daum zauj dlooj thoob nplooj doos nthaij ntshai khais haij faaj plhaav nqaa plaas ntsa ntxhaj qas mlas phwj nkwm ntxwv ncwv rhi si yij lim hniaj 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 ntu tshuav tsawg vuaj xyoov qhob ntxhav ndlaag. 64 tug. Ces thaum koj yuav siv sau ntawv ces sau le nuav, peb lu lug nuav xwb: Moob koob zoo. Ces saib tug nruab nraab, tug thib ob ntawm peb tug nuav na, tug thib ob nuav yog raug rua keeb kwm dlaab tsi na, saib tug thib ob, thib ob nuav, thib ob nuav puav leej yog tug thoob xwb. Ces nuav yog siv rua Moob xwb las, Moob lub koob, Moob zoo. Zoo nuav yuav tsum yog siv rua Moob lawm rua qhov tas caag yuav ua le hov raug rua tug thoob ne. Tug thib ob, tug thib ob, tug thoob nyob no, sau tug thoob nuav rua tom nuav. Tug thoob nyob no, tug thoob nuav muab tug thoob sau lug nyob rua tug thib ob nuav hab. Tug thoob, muab tug thoob ntawm nuav sau lug rua lug thib ob nuav hab. Keeb tsaav thoob, thoob hu thoob, thoob muab Moob, yog Moob keeb kwm ntawm Moob. Koob, qhob tsaav thoob ces thoob hu thoob le qub thoob keeb koob. Zoo, xyoom tsaav tug thoob ces tug thoob tsis hu thoob le, tug thoob hu ua thoo, thoo zoj zoo, Moob koob zoo, pib le nuav xwb na. Thaum peb muab sau siv lug lawm peb ua tau plaub program. Lub nplaj teb no ces muaj ob saab xwb os. Txij le nruab nrab nuav na, mej saib zoo na, nuav yog lub loj na, saab nuav saab ib na, ces phua kab nruab nrab nuav na, ces saab nuav ntuj kaaj os, saab tom nuav ntuj tsaus os. Saab ntuj kaaj, saab nuav saab ib, sau ib ces sau xauj nuav moog kawg rua noj. Tom nuav los vej no ces Sau xauj nuav moog taag rua sau noj nuav hab. Sawv na, has lug txaj xwb. Seem ntawd nuav ces yog military na, seem nuav ces hospital na, ces seem nuav ces problem na, pej xeem na, seem tom nuav ces faim thej nib na, li ntawd na. Has lug txaj xwb noog na. Paab zeb tawm zeb zaaj yaam, yog thaum naag nkaus ntsuav, txij nraud naag lug pheej lug nplaj nraag, nplaj nraag, nplaj nraag. Paab zeb tawm zeb zaaj ntxhe, yog thaum naag ua yog nas nas ob zag es naag nkaus ntsuav, txij nraud naag lug pheej lug nplaj nraag, nplaj nraag. Maaj sau cev cev poob qhov nas nkauj ntsuab nuav na. Ces tub moog tau ob seem lawm ces tshuav ob seem huv qaab nuav. Ces saab nuav, saab tom nuav ces yog Meskas lawm, saab west nuav ces yog Meskas, saab east nuav ces yog saab Russia, China, lug rua Laos, Thaib, Japan, ces nyob saab nuav na. Saab tom nuav ces Canada, Amelikas, Canada. Saib, caag caag nas nkaus Caag caag txij nraud naag lug pheej taag lug nplaj. Sau ntawd tsis cheb lawm ces yus khav tas yus twb sau yog yog lawm no tab sis yus tsis paub na. Lub nplaj ntug tshuav tus moos, tsis muaj tug, muaj tug, muaj tug. Caag caag txij nraud naag nraud naag, poob ntau npaum no, nraud naag naag lug pheej taag lug nplaj nraag, tshuav tus moos. Tshuav tub lug tub laag, tsis mus la aag, la aag, la aag. Zaj no nuav mas kuv sau tsis cev, kuv tsis cheb, kuv twb sau poob lawm qha li os, tab sis kom mej saib tau has tas peb tug ntawv nuav sau tau moog plaub kab xuas li no, peb tshaaj lij tshaaj nplaj teb nuav li lawm na, peb yeej yog tswv ntawv nplaj teb lawm na. Luas nug tas Tsaab Nyaj Yaj, koj yog thib tshawj nplaj teb vuab peb no, no koj khav le no puas yog? Kuv xav das tas kuv yog las, yej kuv yog las as. Lub nplaj teb no ces muaj plaub yaam xwb ne yog, ib muaj nroj tsuag xyoob ntoo, ob ces tuab neeg, peb ces tus animal, plaub ces ua zuj yaam tsaj nteg qais. Kuv qha mas kuv qha kuv tub tsis yog Kuv has tub ntxhais nuav xwb, kuv tub tsi qha rua tug Moob xwb ne, tug tub Moob tub ntxhais Moob xwb ne yog. Kuv tub qha plaub lub tub ntxhais nuav yog nroj rua xyoob ntoo, plaub lub tub ntxhais yog tuab neeg, plaub lub tub ntxhais nub tawv tub khais ntxhaj ntxhais no ces yog tsaj animal, plaub lub ub tawv tub plaub lub hais ntxhaj ntxhais no ces yog tsaj ntes qais lawm. Puas yog? Lub nplaj teb no muaj npaum hov xwb, Yawm Saub tsim muaj le ntawd xwb ne. Kuv tus ntawv no tub has tau tag nrho ne. Leej twg has tas tsis yog no sim lug xeem saib. Tag nplaj teb no twv tsis yeej, luag tub coj kuv mus twv yeej qaum ntuj lug na. Tshuav neeg nplaj teb no kuv tsis tau tuaj nrug twv xwb, tab sis tus Amelikas ces kuv yeej twv yeej ne. Amelikas 26 tus ntawd has tau peb lug Moob 6272 lug lug xwb ne. Peb tus nuav has tag nrho tau 1,835,008 lug lug na. Es mej yuav txhawj dlaab tsi rau sab, cas puab sib tua sib tua txug nub puab sib faib nyaj tsis hum teb chaws Nplog tag rhawv zeb puab sib tua hov ces nub hov ces tsis nyuaj lawm. Hua tam sim no mas kuv ntshai ntshai tsaam Suav dlawg tuag es kuv xav naj nub cheem xwb os. Yog kuv tsis ntshai tsaam Suav dlawg tuag, kuv tsis naj nub cheem ces kuv tsis has lawm, kuv nyob tog txug nub hov kuv le mam mus ua rua Suav dlawg xwb. Nub hov ces kuv txav txim tuab lug xwb, Suav dlawg yuav las txug nub ntawd tsis nyuaj le kws kuv naj nub qha, naj nub kom Amelikas tsim computer, Suav tsim computer rua peb siv, puab tub tsis tsim. Txug nub hov lawm ces kuv tsuas has tas ob tub neeg sib tua tag rhawv zeb tuag tag tag los ntuj tso nag tsawm lug tuab qab nam nag lug tsau tag nrho ces cov tuab neeg hov sawv tag nrho lug ces kuv has tas mej sawv lug tag os, mej sib tua sib tua, Suav dlawg tuag tag le, mej tuag tag le koj, nws no mej sawv lug, mej zoo sab kawm tus ntawv 64 nuav no ces mej zoo ho mej tsis rau sab ces mej tuag rov qab mus na. Tus twg los tus ntshai tuag tsis kaam tuag ces kawm ntawv xwb ces peb zoo sab kawm, tus ntawv has tau peb cov lug hab ces peb kawm ces tag nplaj teb Suav dlawg kawm ces Suav dlawg pib lub neej zoo lauj, ces peb yuav zoo txug 9000 xyoo ntxiv no, zoo txug 9000 xyoo ntxiv, 2025 no ces peb lub nplaj teb tseem yuav nyob txug 11025 xyoo tom ntej no. Ces taag 9000 xyoo ces noob neej me aiv taag lauj ces Tswv Ntuj tso haiv neeg luj cuaj tshim nrob rov qaab lug nyob na. Cov hov ntawd tseem tshuav puab cov tais hov txob nyob tag rhawv zeb thoob haim him, cov nam tais hov txob hov yog haiv neeg cuaj tshim nrob. Thaum puab tub xub lug tsim lawm ces puab yuav rov qaab lug xaus puab lub keej rua 9000 xyoo tom ntej hov ces puab nyob txug 20000 xyoo, 20025 xyoo ces taag puab tam hab ces ntshai lub nplaj teb kuj nyab lauj, lub nplaj teb no xyov yuav caj dlej los xyov le caag le los, luag tas tsis muaj nplaj teb lawm no ces txug nub hov peb ces peb tub nyob tsis dlhau 2050 no peb tub pais lawm, peb nim yuav pum na. Rau sab kawm na, tsob Moob na, rau sab kawm me tub me nyuam tom ntej no kom pum qhov hov na. Ua ntuj txiv tsaug, bye.